Ministériu Obras Públikas husu diretór empreza lokál Manatutu atu servisu tuir kontratu ne'ebé estabelese ona ho governu. Vise-Ministru Infraestrutura Júlio do Carmo iha Kinta ne'e hamutuk ho nia ekipa hala'o enkontru ho diretór kompañia lokál sira iha salaun enkontru munisípiu Manatutu, hodi halo diálogu ho diretór hirak ne'e, nune'e rona difikuldade sira ne'ebé durante ne'e empreza lokál hirak ne'e hasoru iha terrenu. Governante ne'e husu ba emprezáriu sira atu bele aselera lalais servisu tuir kontratu ne'ebé iha, no mós apela ba diretór kompañia sira ne'ebé mak kaer obra tinan barak nia laran seidauk remata, tanba iha tempu besik governu sei kansela projetu. Objetivu husi vizita ida-ne'e atu halo monitorizasaun ba projetu ongoing sira ne'ebé maka halo iha munisípiu Manatutu. I objetivu enkontru ne'e atu informa ba sira para oinsá mak sira bele aselera sira-nia projetu sira ne'ebé maka tinan barak la konklui. Tinan barak loos tiha ona, balu tinan tolu, balu tinan haat la konklui. Tanba ne'e mak halo enkontru ba ne'e dala rua tiha ona ho sira para oinsá sira bele aselera iha tempu barak para halo hotu. Husu ba ha'u-nia maluk kontraktor sira, diretór sira, para atu bele servisu dixiplina, servisu tuir tempu ne'ebé maka iha. Tanba mai oin, sira asina kontratu, depois de asina kontratu, ita la fó ona estende barak-barak hanesan agora. Ita fó estende dala ida de'it ba sira para oinsá sira bele konklui sira-nia projetu ne'e. Ne'ebé kontratu sira ikus mai ne'e, karik husi parte governu mak selu tarde mós ami fó multa. Mas kuandu sira mak halo tarde mós sira multa. Ne'ebé ba oin ne'e ne'e ita-nia servisu aprovizionamentu ne'e rigorozu uitoan. David da Costa Lai, hanesan diretór kompañia lokál ida iha Manatutu, promete sei termina nia obra tuir kontratu ne'ebé estabelesidu, no garante obra ne'ebé nia konstrui sei remata ho kualidade. Sin, ha'u hanoin loron ida ohin ne'e hanesan loron ida oportunidade ida kapás. Vise-Ministru disponibilidade tomak para bele konvida ami, kompañia lokál ne'ebé maka kaer servisu ongoing, ou balun hanesan atu komesa. Agora hanesan ha'u-nia husi kompañia Ilatun, nian ha'u-nia naran David da Costa Lai, ha'u kompañia lokál husi Manatutu an, ne'ebé maka foin simu asina kontratu ho Obras Públikas iha dia 26, ne'ebé ami halo, 26 de março foin lai. Ami halo hela preparasaun hela para halo protesaun ba muru iha be aldeia Obrato, suku Sahu, munisípiu Manatutu. Iha hanesan Manatutu an, ha'u prontu para halo buat ho kualidade ida di'ak. Hanesan Manatutu an, hanesan kompañia lokál. Tanba ida-ne'e rai ba ami, benefísiu ami. Ba iha mai Manatutu an. Tuir planu, Vise-Ministru Infraestrutura sei halo mós fiskalizasaun ba projetu reabilitasaun estrada iha munisípiu sira seluk, hodi halo mós diálogu ho diretór kompañia sira kona-ba obra hirak ne'ebé implementa iha munisípiu. Luciano Amaral, Domingos Bere, GMN.